Hello, hello, my family, how una dey do? This na your own brother, una own everything, the RFM manager, Shin, AKA you already know what time it is. This na special message from LJ to una the fans, friends and family. You wanna know for say they do okay, everything okay with that. I know for say a lot of rumors dey go around. They talk say yes, LJ this, LJ that. But na from the main source una dey hear from, so no to he say, this na from the real source. 99% of wetin we dey gonna talk right now is all fake. All na rumor, all na just for quell things wey dey go around. But the 1% I know say una all curious for know wetin na the main thing, wetin happen. But una patient. LJ dey come soon. E dey come soon for count una the 1%. And I promise una very, very soon I go hear from the boss. It's a special message wey give me for come give una the fans and friends and family. Say they do okay, everything okay with her. It's strong because of una, very strong. All my Red Flag fans dem, all my music fans dem, the one wey like Salone music, not to just Red Flag. You want to keep the peace and never ever disturb the peace, because e dey come back, and e dey come back this trip, come take over with a different, different, different route. Red Flag all day. If you don't know that they talk, this na the RFM manager, the one and only Ashim. Don't get it twisted. Alright? We run things, things don't run we, okay? RFM all day. Rah! Me na Milton S. Cooker. People can call me Collabo, AKA the Swagger King, the president of All Stars. Right now, I dey speak with a heavy heart, because this na great concern to the people of Sierra Leone and all the musicians in this country. This man na a hero, this man na a legend, this man na man wey don play immensely in the history making of Sierra Leone music. So for the long time wey we no dey see am, I dey crave on the indulgence of the fans and the people of Sierra Leone say we dey see am very, very, very soon. And we all dey wait for am. The pikin dem dey cry, the mami dem dey wait, the pa dem all worry, we dey miss am, and the whole country want for see am now. So from the aspect of the president for all the musicians, we believe say na a role and a bold step we go take for again dey wait for brother and like for welcome am na the soil of Sierra Leone. Camouflage wey LJ. Hey, me pikin be away LJ. Sir, come on. Sir, we fight for bar. You want sell? Aye. I know say una all dey miss LJ right now, man. But very soon I go see am. Aye. No matter how long it take, we dey wait for you, wait for you. Ah, we dey wait for you, wait for you. Say your friends and your family, they are dey wait for you, wait for you. Ah, we dey wait for you, wait for you. Say no matter how long it take, we go pray for you, pray for you. Ah, we go pray for you, pray for you. Your friends and your family, they are dey pray for you, pray for you. Yeah. Ah, we go pray for you. Say I dey write this song with pain na my heart and tears na my eye. I know una miss una favorite rapper, una all so sad I dey see am na una eye. LJ's Children's Foundation, dem papa no dey look where the pikin dem dey cry. We miss you, LJ. This whole thing, man, was set up. I dey talk the truth with no fear na my eye. Right now, all man dey talk e own. Some say this and that. Damn, I'm so astonished. You name, fame and respect. This so-called bush animal want for tarnish. Fumble them, I don't want that so. This coward nigga be like mission accomplished. You snitch, you own Salone brother. The God wey we dey serve no go make you go unpunished. LJ, the peace ambassador, no believe in juju, believe in God in favor. We go wait for you no matter what. Rumor all around, all man don talk a lot. It's all good 'cause the days are numbered. Very, very soon, and I will lock una mouth. No matter how long it take, we dey wait for you, wait for you. Ah, we dey wait for you, wait for you. Say your friends and your family, they are dey wait for you, wait for you. Ah, we dey wait for you, wait for you. Say no matter how long it take, we go pray for you, pray for you. Ah, we go pray for you, pray for you. Your friends and your family, they are dey pray for you, pray for you. Ah, we go pray for you. We dey here, we dey wait for you. Ekau Ese been dey wait for the late Mandela. Rest in peace. I know say we go see you soon. The time dey close wey I check me calendar. So shame on the one wey go snitch. You wey wish bad, you with evil agenda. This God wey make we no dey sleep. So you wey plan bad, we say back to sender. OLA, blessing bobo, come 209 and chook red flag. Take hip hop to another level. Then badass begin from this black rich devil. This thing na just mic battle. Now mic battle don turn to night battle. Snitch and juju, not the right battle. Hip hop police for sure. This guy eyes, I'm your idol. Oh. No matter how long it take, we dey wait for you, wait for you. Ah, we dey wait for you, wait for you. Say your friends and your family dey, I dey wait for you, wait for you. Ah, we dey wait for you, wait for you. No matter how long it take, we go pray for you, pray for you. Ah, we go pray for you, pray for you. Your friends and your family dey, I dey pray for you, pray for you. Ah, we go pray for you. This na message from all the fans. Dem say we hold am down, nothing no go shake we. For we red flag, yes we go die. So no juju power or man no go break we. RFM, the number one team, and we stick number one. No team no go replace we. We come with value na the game, so who so-called crew than they we want chase we. We blood bitter like bang bang, so no man born of a woman no go test we. We dey wait for you, Capitano. The flag dey high and that the God don ace we, don ace we, man. No matter how long it take, we dey wait for you, wait for you. Ah, we dey wait for you, wait for you. Say your friends and your family dey, I dey wait for you, wait for you. Ah, we dey wait for you, wait for you. No matter how long it take, we go pray for you, pray for you. Ah, we go pray for you, pray for you. Your friends and your family dey, I dey pray for you, pray for you. Ah, we go pray for you. Side. This na message to all patriotic Sierra Leoneans.